Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zan khat hnu zan khat kan van tam chin lengmang cang. Kha atutan hi tuzan hi kanmah Khrihfabu lawng si loin mileng a rak kan hrawmpimi an um a um lo. Zaangfahnak tein hika savan te chim loin anmah zong si ve ko seh. Hika Khrihfabu a si lomi mileng kan um ahcun kan kutte van thlir ta tuah hna usih. Amen. Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Si kan hnulei Monica nu he kan rat lio kha mileng tampi an um i atu tan hi a kan philh cang rua kan ti le kan i lawm taktak. Cun hika ah Savan zong nupi dawte Pathian thei takmi cathiam na rak nei le Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. A chawnh zong na kan chawn ti lo, a sawm zong na kan sawm ti lo hi mu. An Khrihfabu ah zarhkhat crusade ka rak tuah i Pathian an duh tuk. Kan khuami zong an um i hruai cung te pawl hika nizi te kan timi kha mu, amah nih a ka ṭhak kher i amah u tu cu a lin tuk, nanmah nakin a lin deuh le thlen hripi pawt bakin atu a kan van i hmu ṭhan le keimah zong tampi kai lawm. Mathai a ngan 33 a hme 44 le 45 ahcun vancung pennak Pathian pennak cu zei he dah ai lawh ti ahcun a ti. Mi pakhat pa nih thuhmi rothil a sung tukmi lungvar ai hmuhmi bantuk a si ti. Pakhat pa cu lo ah a va kal i ramtang ah a va kal i ti. A sunglawi tukmi an rak thuhmi rothil kha ai hmuh i ti. A van zoh ciamam cu tam tuk man a si kha a theih tikah khan a va kal i inn ah a va lawi i a ngeihmi vialte kha a va zuar dih i cu rothil umnak cu a lo ning piin ai cawk e te. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Mi pakhat pa cu a va kal i a sunglawi tukmi rothil kha ai hmuh tikah lungvar kha inn ah a tlung i a ngeihmi vialte kha a zuar i cu lungvar cu a ngeihmi vialte dihlak in a cawk a ti. Cu bantuk cun Pathian pennak, vancung pennak, Pathian bia cu a si ti. Cucaah cu tluk i a sunglawimi Pathian bia zeizong vialte nakin man a tam cemmi Pathian bia hi, vancung pennak hi caan pek zong a phu i cawk zong a phu i nunnak tiangin thlen a phumi Pathian bia si. Hallelujah! Cucaah cun pei Bible ca kan zoh tikah zultu Paul te hna, Jesuh Khrih zultu te hna, annih cu voikhat te pumh hi salo hi an nunnak um ek a dih tiang in an nunnak pek in cu Pathian bia cu an i cawk i an i lak lawng si loin anmah nih mi tiang an cheuhboh hna cu. Cucaah atu zan nan ratmi hi rat sawsawh si lo hi. Atu zan nan ratmi hi Kawl holh cun zei zei kan ti lai? A sung ma paw bu van ta tuah u. A sung ma paw bu ti ca a sung paw lo tinak si. A sung bikmi, man a tam bikmi Pathian bia, vawleicung sui lungun in cawk khawh lomi Pathian bia dawh atu hi nan rak i cawk hi, nan rak i lak hi. Hallelujah! Cucaah a pemhmi hna, a fiangmi hna nih cun kannih Laimi hi a bu le a tlang le a peng hi kan ṭanh tuknak ah hin Pathian zong kan ngan dih cang, Jesuh Khrih zong kan ngan dih cang. Paul kha van i lar sala rak ṭum ṭhan sala, Peter hna kha Pathian nih vawlei ah van thlah ṭhan sala, ṭhenkhat Khrihfabu ahcun phungchim a pe lomi zong kan tam tuk la tu hi. A pumpi lomi zong kan tam tuk la. Laimi hi Pathian kan duh tuk nain a peng a tlang kan ṭanh tuknak ah hin Pathian nakin peng tlang khua le party ah kan buai deuh cu. Kawl pawl khi khuaruahhar sami cu kei hi Kawl pawl he kan i kom pah hna i atu ah atu lio Kawlram kanmah Kawlmi lakah Pathian men hman David Lah te hna khi Chiang Mai Thailand ah conference revival crusade an tuah i. Denmark te hna, Norway te hna khin dawh tangka tampi dih in aho nih transport zong cawk piak um lo an va kal i zarkhat hna crusade an va kai thawngṭha bia an va ngai i an rak kir cu cucu dawh Pathian bia cawk timi si cu asanain caan tampi ahcun kan nih Laimi cu kan inn kam bak ah bongbong he cheng cheng he chuak ulaw chuak ulaw camping crusade kan tuah la kan ti zongah kan bu kan tlang si lo ahcun kan chuak huam ti lo cucu thlarau ram ah kan ngenhnak bak si ko Malaysia zongah Europe zongah cun US zongah Asanain Pathian bia cu takhan a rak si lo. Pathian bia cu a umnak poah ah Pathian bia peng a um lo, tlang a um lo. Hallelujah! A ho ho on si ah kan Khrihfa kan khua kan Khrihfa pawngkam kan umnak pawngkam an rak ahcun Pathian bia umnak poah ah ngaih ding. Amah utu cu zarhpini i pumhnak te hna um ve. Atu lio i kanmah Laimi phun lak ah piahtana ngan bik kan tonmi cu Khrihfabu ah zeidah a si? Pengtlang ṭanh, khua ṭanh. Khrihfabu ah Zophei kan um, Bualpeng kan um, Vailamtlang kan um, Zokhua kan um, Zanak tlang kan um, Mi-e peng kan um. A phunphun kan um i cu Khrihfabu i piahtana a chuahter bik cu Khrihfa upa thim zongah, pastor lak zongah, camping crusade tuah zongah mah tlang, mah peng, mah khua, mah party cun pengkhat Khrihfabu a tuahmi hmanh khi a khua in kan um hoi. Tahchunhnak ah Meh peng, Zophei, Bual peng si ahcun Bual peng chungah khan Sialam Banhawh tlang ti kir e ti kir bi ti khin kan um hoi. Khuakhat Khrihfabu a sami hmanh ah khin a party in kan um hoi. Naudi pa party, Monica pa party, Van Van pa party cutin dawh kan um hoi cu. Cu nih cun Khrihfabu a damter lo i thlarau ram ah kar an kan hlanter lo. Atu zan ah mileng vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Khading bak kha sa ko. Hallelujah. Kan dihlak in kan kut beng tuan hna usih. Cucaah Pathian pennak, Pathian bia cun a miphun, a peng, a tlang, a hobu ti um lo. Pathian bia umnak paoh khan i hrawm i Pathian bia ti le hla rawm rawl i hrawm ṭi kha a biapi tuk timi te kha van chim ta ka van duh. Kha cuti si ahcun Baibal ca kan van rel hna lai i atu zan hi ning a zan a si caah caan kan zoh lai i kan caan hna a um ko ahcun thlacamnak zong kan tuah te lai. Kan dihlak in pulpit hmai ah kan chuak lai. Pathian sinah khupbil in thlacamnak kan tuah te hna lai. Kan caan ka van zoh te lai keimah nih. Kha tuzan kan i ruah dingmi Baibal ca kan van rel tuah hna lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 30 in siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 30 in van ka zul tuah u. Cun Elijah nih mi vialte cu a thawh hna i rak ka nei tuah u a ti hna i mi vialte nih cun an naih. Cun anih nih a rawk cangmi Bawipa biakṭheng kha a rem. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cun Elijah nih mi vialte cu a thawh hna i rak ka nei deuh u tiah a ti hna i mi vialte nih an van naih tikah khan Elijah nih cun a rawk cangmi Bawipa biakṭheng kha a remh ṭhan ee. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Tuzan kan i ruah dingmi cu a rawk cangmi Khrihfabu biakṭheng, a rawk cangmi chungkhar biakṭheng, a rawk cangmi miphun biakṭheng remh ṭhan hna usih ti kha tuzan thazaang kan pek hna lai. Israel tuanbia Baibal ca kan zoh tikah Israel mi cu Abraham chan in Bawipa nih Abraham cu na nu na pa na innchungkhur khar na ram na chuahtak lai i kan kammi ram ah na kal lai tiah a ti i nihin ah kan cawn bantukin Abraham cu a miphun a ram a chungkhur khar ah a chuahtak i Bawipa nih a kammi ram ah a va kal. Cuticun Abraham tefa cu a tawinak tein ka van chim lai i Egypt ram ah sal an tang i kha Egypt ram sal an tang hnuah Pathian nih an ṭah aihramnak kha a theih tikah Egypt ram in a chuah hna i cawhnuk le khuailati a luannak Kanaan ram ah a kalpi ṭhan hna. Moses nih a hruai hna i Moses a thih hnuah Joshua nih a van hruai hna. Joshua nih Kanaan ram cu a luhpi hna i Joshua a thi in chankhat hnu chankhat a van kal i cu tikah Israel mi nih zeidah an hauh ti si cun Pathian sinah Bawipa hi Israel mi a kan hrihruaitu dingah siangpahrang hong kan pe ti an ti. Israel siangpahrang lakah a pakhatnak a hmasa bikmi kha hika lei phoih pawl ahodah si kha? Israel siangpahrang lakah a pakhatnak bik kha ahodah si kha? Moses Messi Joshua dah si kha? Ka van chim ṭhan lai aw. Israel ah a pakhatnak bik siangpahrang kha Moses Messi Joshua Messi ahodah si kha? Ho a? Saul kan kut beng hna usih. Makha bakha sakau. Sunday school kai duh lomi cu nan thei ti lo kha. Sunday school kai u law kan in ti hna la kha. Israel a pakhatnak siangpahrang hmanh nan thei ti lo kha. A kaimi paoh nih nan theih kha. Saul a si. Siangpahrang Saul a si i Saul nih cun siangpahrang a van ṭuan i asinain Bawipa nawl a ngai lo i Saul cu siangpahrang Saul cu Bawipa nih a ṭhumh i Saul aiawh ah khan ahodah a si ṭhan kha? Aho a? Thang deuh in zuiat ummi nan lo lo e. Aho? David. David kha Israel siangpahrang ah a van chia. David, nangmah cu phonglak le ramlak ah tu na cong ko nain ka nawl a ngai i ka duhnak a tuahmi na si caah kan phawi kan thim i Israel siangpahrang ah kan chia a ti. David nunnak kan zoh tikah hin Tukhal a si i tukhal timi cu Israel mi lakah ahohmanh nih zeirel lomi, ahohmanh nih theihpi lomi si. Israel nih Israel ram ah fapa an ngeih tikah a ṭhawng a ṭhal deuhmi pumra ṭha deuh paohpaoh cu ralkap ah tlak si. Atu tiang cu Israel cu atu tiang ah khin Arab he khan ai do pengmi atu tiang ah a dai lomi si. Kha lio zongah khan Israel cu ral a tu pengmi an si tikah an fapa le a ṭhawng ṭhal deuh paohpaoh kha ralkap ah tlakter si. An fapa le chung i san a tlai lo cemmi kha zeidah an tuahter hna ti si cun tuu an khalhter hna. Kha tikah David cu an fapa lak vialte lakah David cu Jesse fapa lak vialte lakah san a tlai lo bikmi kan ti lai cu a si. Kha khan a pa nih a dang vialte kha ralkap a tlakter hna i cu David cu tuu a conghter. Cu lio ah tucong cu mi nih zeirel lomi san a tlai lomi an si. An, an chimnak ahcun dawr i rawl an cawk ta hmanh ah khin sau dawr ah an ṭhu ngam lo ti si. Zei ruangah saram rim turim an nam ca khan kha dawr i a ṭhumi le dawr a zuarmi hna zong nih khan an rim kha an celh lo i an cawk an cawk zokzok i an kal tucawknak ah an kal ṭhan ti si. Chim duhmi cu mi nih an nautatmi hoi sin hmanh ah duhdim in a ṭhu dir ngam lomi kha tucong bo ah tucong nunnak a rak si. Sihmanhsehlaw siangpahrang Saul nih Pathian nawl a ngaih lo i siangpahrang in thlak a si tikah Bawipa nih vancung in ahodah Israel siangpahrang ah ka thim la tiah vancung in a van zoh tikah Israel ah siangbawi sorry tlangbawi fa zong an um i cathiam fa zong an um i pumraw ṭha mirum miṭhawng tampi Israel ah thim awk an um. Asinain Pathian nih mirum miṭhawng tlangbawi fa pumrua ṭha a thim hna lo. Pathian nih a timi cu minung nih cun ti an pumrua le an takpum lenglei in nan zoh i kei nih cun an pumrua le lenglei si loin an chunglei in ka zoh. Hallelujah! Bawipa nih an chunglei in a van zoh ciammam i Bawipa bit cu khoika dah a va kal ti si cun ahohmanh nih an theih lomi an hngalh lomi a pa hmanh nih ralkap tlak awkah a ruah lomi amah tein tu a cong ciahmah mi siangpahrang a sorry si David sinah Pathian mit cu a vai fu i Pathian thinlung a vai fu. Cucaah Pathian nih David cu zeitindah a ti? David, nangmah cu ka thinlung neitu na si. Hallelujah. Bible ca hin record a ṭialmi tete mi ka thinlung neitu a si a timi cu Bible ca David lawng lawng si. Pathian a ṭihzahmi a duhmi an tampi ko nain ka thinlung neitu tiah Bible nih record a tuahmi cu David lawnglawng si. David, nangmah cu ka thinlung neitu. David, nangmah cu phonglak le ramlak ah tuu na cawnghnak in kan phawi, kan thim i Israel siangpahrang ah kan chiah cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha ka fale hna, Zei ruangah dah David cu phonglak le ramlak ah tuu a cawnghnak in Bawipa nih a thim hnga? Nan ruat bal maw? Atu zan cu cute cu mino vialte van ruat tuah ti ka duh kan duh hna. Zei ruangah ti si cun David nih a rian ngan bik cu a pa tucawngh. Cun zeidah a si? A pa tu a cawngh lio ah chun he siseh, zan he siseh, Bawipa thangṭhat. Atu i Salm hi a tam u tu cu David nih a phuahmi lawng te a si. Solomon le Asap le a dangdang nih an phuahmi tampi um ko nain a tam u tu cu David nih a phuahmi tu a cawngh lio te hna, cun siangpahrang a ṭuan lio, a zam lio te hna, a phunphun harnak, lunglawmhnak a ton lio ah a phuahmi a si. Ka nolh ṭhan lai. David nih a rian ngan bik cu zeidah si ti cun a pa tu zohkhenh le Bawipa Pathian thangṭhat le a sinah thlacam le amah sunparnak pek kha David nih a rian ngan bik si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian nih vancung in siangpahrang thim ding a van zoh tikah David kha a thimnak si. Kha mino pawl ka fale hna, hika Zuet ram nan um tikah Bawipa nan lawmhter i dingfel tein nan um i Sunday school nan kai lengmang, nan i pum lengmang, nan sianginn kainak zongah hrokhrawl lo, lihchim lo tein nan um. Nan nu le nan pa tangka zong nan fir lo, thla nan cam, rawl nan ulh, Pathian sinah dingfel tein nan um ahcun Bawipa nih an phawi hna lai i an thim hna lai i Zuet ram ah a sang bikmi dirhmun ah an chiah hna lai. Dalat ah a sang bikmi dirhmun ah zei ruangah Bawipa nih a phawimi hna cu ahohmanh nih thlak khawh si lo. Zeitluk mirang pumrua ṭha mifim mithiam lak zongah Bawipa nih an cawi an thim ahcun a sang bikmi dirhmun ah an chiah lai. Hallelujah. Minung nih an in thla kho ti lai lo. Minung nih an in hnahchuah kho ti lai lo. Zei ruangah Bawipa nih a thimmi hna cu. Sihmanhsehlaw nangmah te nih nai cawisan, nangmah te nih nai phorhlawt si ahcun cucu na caah zeihmanh santlai lo. Na tlaknak utu kha a sang tinak si. Cucaah ka fale hna mino pawl hna hika ram nan um tikah hin nan tha chia hlah u. Kei cu samnak ka si. Kei cu pumra fate ka si. Kei cu Asia mi ka si. Kei cu Chin mi ka si. Hi Mirang sinah hin ka tluk kho hna lai lo. Zeihmanh ka sa kho lai lo. Ta hlah u. Nang cu van le vawlei a sertu siangpahrang fanu fapa van siangpahrang fapa van le vawlei a sertu Pathian a biami fanu fapa nan si. Hallelujah, kan kut beng tuan hau seh. Cucaah nan siang kainak ah Mirang zong ṭih an hau lo. Ṭih an hau lo ka ti tikah va thong hau ka tinak si lo, chuin hau ka tinak si lo. Mirang bantuk in Bawipa nih an ser ve mi na si. Asinain na rian ngan bik cu na siangkainak dingah na ca le Pathian upat kha siseh. Na ca zoh le thlacam kha siseh. Asinain na ca zong na zoh duh lo, thla zong na cam duh lo, hrokhrawl phunphai na um ahcun zei zuat na phak mi na ca cun phak lo a ṭha deuh. Lai lei ah lo thlawh hmanh khi a ṭha deuh. Lo thlawh zong cu nan thei ma thei lo dak. Bawipa nih a tuah khawh lomi pakhat hmanh um lo. Nizan ah tete ka khan cang. Keimah hna ngakṭah khua tong lo an ti. Khi tepi kam ah inn 70 te ṭiokap te ah a ummi Bawipa kai bochan i ka ngakchiat tein atu tiang hi kan chim hmanh hna lai. Aho he hmanh ka chuah ka in kan i vuak ka thei rih lo. Ka ralchiat caam a si hnga zeidak. Nu zong cu voikhat te cu rak bengh ve ding ka si nain ka ngakchia tein thil fir hei ti bantuk lihchim hei ti bantuk ka hmang lo. Bawipa ka bochan. Minung ka si caah ka tlamtlin lonak tampi a um ve ko lai. Asinain Bawipa kai bochan dinfelnak ka ṭanh. Cu tikah Bawipa nih atu cu nan hmaika ah thazaang petu dingah a ka dirtermi hi hi ruangah hin si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! David cu a van thi i Israel siangpahrang ah David nih fapa a ngeih i David cu a kum a tlin cang caah vawlei ah a thi ve ding a si cang caah David aiawh ah ahodah Pathian a thim ti cun a fapa Solomon kha Israel siangpahrang ah Pathian nih a thim. Solomon cu Pathian nih zeidah a pek ti cun fimnak a pek i rumnak Pathian nih a pek. Vawlei cungah Solomon tluk in a fimmi le a rummi an um lo. A fim tuk a rum taktak. Zei ruangah Pathian pekmi si caah. Asinain Pathian nih Israel mi hna nawl a pekmi cu tihin a si. Kha nannih Israel mi cu vawleicung miphun vialte hna lakah keimah sunparnak petu dingah kan thimmi hna nan si caah nannih miphun nih cun a ti midang miphun kha nan ṭhi hna lai lo i midang miphun kha nan va hna la lo ti kha Pathian nih Israel mi nawl a pekmi hna si. Asinain Solomon nih zeidah tuah? Pathian nih Israel siangpahrang ah a tuah i fimnak le rumnak a pek i asinain Solomon nih Pathian nawl a ngaih lomi cu zeidah a si ti si cun midang siangpahrang fanu a va ṭhit ciammam hna i kha kha ka lei ṭhathiam kha sa ko seh. Solomon nih khan nupi zeizat dah neih kha? Nupi zeizat dah neih? Ha? A sa deuh lo. A let thum in van kai rio, a let thum le a cheu in thongkhat ziah nan philh cang maw? A mak kho tuk. Naudi pa te hna kanmah hna nupi pakhat hmanh kan zohkhenh khawh lo lio ah nupi thongkhat cu a fawi bak lo dah aw. Nupi thongkhat a ngeih. Nuchun 300 an si, nutak 700. Thongkhat a ngeih. Midang siangpahrang, ramdang siangpahrang fanu vialte kha a ṭhit ciammam hna i cu tluk in Bawipa nih fimnak le thiamnak rumnak a pekmi Solomon cu a upat hnuah zeidah a cang ti si ahcun ramdang a ṭhitmi hna siangpahrang fanu le nih a nupi le nih a thinlung a ruahnak kha an fir i zeidah an tuahter? Baal biakṭheng an sakter ciammam i Solomon thinlung ruahnak vialte cu Pathian sinin an pialpi i ramdang pathian biakṭheng saknak le Baal pathian biakṭheng tuahnak ah a nun vialte a kal dih. Cucaah cun Pathian nih a van thawh i kha Solomon a ti, mihi hi maw na duhnak a si? Ngai tuah, na pa David ruangah nangmah cu a ti, na nun chung cu zeitin hmanh kan tuah lai lo nain Nangmah ruangah na fale chan ahcun Israel ram hi pahnih ah ka ṭhen, ka ṭhen cang lai a ti. Ka van nolh ṭhan lai aw. Solomon, mihi maw nai thimmi, mihi hi maw na duhnak cu a si? Na pa David ruangah na pa David nih ka nawl a ngaih caah na pa David ruangah nangmah na chan chungah cun zeitin hmanh na ram hi kan tuah lai lo, nangmah zong kan tuah lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih ka nawl na ngaih lo i nangmah nih kan chimhmi na zulh ti lo caah nangmah ruangah na fale chan ahcun Israel hi pahnih ah ka ṭhen cang lai a ti. Solomon a van thi i Israel cu ram hnih ai ṭhen i Judah pennak le Israel pennak ah pahnih ah ai chuah. Solomon a fa pakhat nih Judah kha a uk i midang nih Solomon a salle nih Israel kha miphun pahra nih an uk. Aho ruangah dah ram ai ṭhen ti si cun Solomon ruangah. Kan pale hna, nangmah ruangah na fanu na fapa nih thluachuahnak an hmuh i nangmah keimah ruangah kan fanu le kan fapa hna nih chiatsernak an tong ti hi atu zan ah theihter ṭhan kan duhmi si. Nai ah Za Sang Bel thawngṭha chim kan sawm i kanmah ministry nih naite khan a kan thihtak. Kalemi hrawnghrang ummi nih cun nan theih lai. Evan Sang Bel cu zumhnak lei ah Laimi nih kan pa pakhat kan ti ve mi si. Cu i thawngṭha chimmi te cu voikhat cu khual ka tlawng i a ti. Nu pakhat le a fale pathum an si. An dihlak in an cavorh lei mit hi a caw ti. Zeitin thlam cucu an nu farual in a nu he a fale pathum he kehlei zong si loin an dihlak in an cavorh lei mit cawt dih cu zei thla sang hnga tiah ka kharuah har tuk ti. A thli tein Khrihfa upa pakhat ka hal i kha anih pa mah hna dawng khi dah ngai zia ah an dihlak khi an cavorh lei mi khi a cawt dih hnga tiah ka hal ti. A timi cu a si khi hna chung khurkhar i an pi le an pu kha bawi phun an rak si i sal an rak zuat ti. Sal an rak zuat i kha an salnu kha lo ah an kalter, lo an kalter, a phunphun in an hrem, an vuak ti. Cu hrem le vuak lawng cu an di a riam lo i fung in a mit kha an sawh ti. A sal an salnu cu fung in a mit kha an sawh i a mit a caw ti. Macu ruangah cun an pu le tuahsernak ruangah cun tah a si ko lai, an dihlak in an mit a cawt dihmi kha tiah an ka ti ti. An pi le an pu, an nu le an pa nih an tuahsernak a ṭhat lo ruangah dawhawh zeihmanh a thei lomi an fanu le an fapa hna an mit tiang in a cawt dihnak si cu. Kha atu i hika i na phak khawhmi hna hi aw a ngai ngai cun na nu thluachuah, na pa thluachuah, na pi na pu thluachuah a sala lo tiah aho nih dah kan ti khawh? Nizan ah kan chimmi cu Khrih thawngṭha le Chin miphun thlennak kan ti kha. Khrih thawngṭha kan nu le kan pa nih an rak cohlan ruangah, an rak zumh ruangah Lai miphun a kan tunmer i nihin ni ah hi vialte thluachuah kan hmuhnak hi a si hi. Asinain u le nau hna, zuet na phan cang i Solomon bantukin aw ramdang pathian, ramdang fanu fapa, hika ah zei bantuk zu le sa, thil ṭhalo, lihchimnak, firnak, a thianghlim lomi na tuah ve ahcun na nu le na pa ruangah zuet rak phan hmanh law, thluachuahnak cu hmu hmanh law, nangmah nu nangmah pa ruangah, keimah ruangah kan fanu le kan fapa hna nih kan chiatsernak, kan tuahsernak a ṭha lomi an van zun te lai hi. Cucaah kan nu le hna, kan pa le hna, khua kan ruah a hau cang, kan zia kan i ṭhinh a hau cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuticun Israel cu pennak pahnih ai chuah i pakhat kha Judah pennak mi siangpahrang dang nih an uk i Israel pennak kha siangpahrang dang nih an uk. Siangpahrang cu chankhat hnu chankhat an van kal i Baibal nih i record a tuah ṭhanmi pakhat cu Israel siangpahrang vialte lakah a sual bikmi le a ṭha lo bikmi pakhat a um ti. Cucu kan nu le pawl si ve cang seh. Ahodah a si hnga? Israel siangpahrang vialte lakah a sual bik, a ṭha lo bikmi pakhat a um. Cucu Saul ma si hnga, ahodah si hnga? Baibal nih record a tuahmi si. Nan ruahnak in? Ah, nan duai tuk e, nanmah ve lo bang. Kha hika lei hi seh. Ah, kan pa le van chanh hna nanmah nih. Nau di pa kha van tla tu zabik pa. Ahodah si hnga? Kha keimah nih kan khamh ko hna lai mu. Ahab, Ahab van te tu. Ahab. Ahab ka van ti baka nan thei ko lo maw? A sareng la nan van ti col ko khi Ka chim ngam deuh le sa ko nan van ti ko kha. Ahab. Ahab siangpahrang Ahab cu a ti. Israel siangpahrang vialte lakah a sual bikmi, Pathian a thei lo bikmi tiah Baibal ah a record a ṭialmi si. Cu Ahab nih cun zeidah a tuah ve ti si cun Pathian nih ramdangmi nan ṭhi hna la lo ti a ti lio ah Ahab nih Sidon siangpahrang fanu ahodah si kha Jezebel a va ṭhit cu. Jezebel cu a sual tuk ning hi a mak tuk. Zeidang sual kha cu um rih seh. Profet Pathian profet hmanh a that ngammi Jezebel si. Jezebel nih cun Arab thinlung ruahnak vialte cu a hrawh dih ciammam i cucaah cun kan nupi le hi nan biapi tuk cu. Baibal nih zeitindah ti nupi fim nih inn a sak i ti nupi hrut nih a hrawh ti. Kan nupi le nanmah nih hin dawhawh a rawkmi chungkhur khar khi nan rem khawh le nanmah nih hin dawhawh a ṭha tukmi chungkhur khar khi nan hrawh khawh cu. Kanmah Denmark ah hin tette kan khan te lai ka ti ka khang te ko ti amin utu cu ka chim lai lo. Pa pakhat a um i zu ding ngai a tama bak si. Laimi a tama kan timi kha cu a dih donghnak khi si cang mu. A tama bak si Lai lei ah nupi ai cah. Cu ai cahmi nupi cu midawh te mifim te a si. Denmark ah a rak phan i zeitin dek cu tluk i nupi dawh nupi fim nupi ṭha cu a si ko nain an pa nih khan zu a rit hnawh i a vuak lengmang. I ṭhenkhat va lei hi nupi dawh kan ngeimi hi dawh mi nih a kan lakpiak la ti kan phang le dawt loin vuak lei khin kan ṭan tawn cu kan ṭih hna sa te khin mu. A vuak zu a ding. An nu nih a ka timi cu kha lio ah khan a ti ka kaltak hnga maw asilole zeitindah ka um hnga ti hi khua tampi ka ruat te. Kaltak ning tiah le lai lei bak in amah vat dingin ka bu ah ka zeizong vialte kaltak dih in amah vat dingin ka rak ra cang. Cu i van kaltak ah le keimah ca zongah mi hmai ka khap la lo ti ka ruat. Van kaltak ah lo ah le zu a ding, zu haw si, zu din si, sik vuak si, a sin um hi ka celh bak lo. Cucaah cun zeidah ka tuah hnga tiah khua ka ruat i Pathian sinah thla ka cam te. Cu i ka nunnak a rak rami cu zei a si zongah Denmark ah ka ra vai vek cang i amah hi ka amah vat dingin ka van fuh ko cang caah zei a si zongah amah u tu hi ka mission ah sesolaw rawl ku ul lai i thla ka cam lai i a nun ka thlen la tiah Pathian sinah thla ka cam te. Thla ka cam i rawl ka ul i Bawipa nih ka mitthli ka thlacamnak kha a ka leh i cu kan pa cu a piangthar ee ti. Hallelujah. Atu cu Pathian dawtnak a thei ciammam i a piangthar i cu zu tama a ka vual lengmang mi cu atu ahcun ti keimah autu nih hin kha kan pa kha a herh ning paoh in ka control dih cang i keimah kuttang utu ah hin a um cang ti. Kuttang um timi khi zeidang kuttang khi si lo mu. Keimah nawl utu hi a ngai cang i a ka dawt tuk cang te. Atu cu Bawipa nih fanu fapa thluachuahnak a pek hna i kanmah Denmark ah zohchunh awk tlak chungkhur khar an si cang. Cucu dawhawh kan nu le an si, nan si cu. Nang teh a ṭha cu amah mi hna a hrawktu nu man a si. Asilole zu a dingmi na vapa hi nun a sersiamtu, nun a remtu dah na si. Ṭhenkhat cu kan va le an ṭha tuk komi zong kan phohpian tak hna cu anmah te hmanh. Zaangfak te hnan hika ram ah nupi ṭhit ṭha nih a fawi ṭung lo. Tar la khau hnu hna cun Jezebel, Ahab nupi Jezebel te bantuk Laimi ah kan tam tuk cang. Zuet ah nan tam tuk cang. Europe ah nan tam tuk cang. Kan nu le hna i ruat ṭhan u. Hika i na phakmi hi zei ruang ah dah si? Na va kaltak ding ah ma si? Salhah! Na vapa caah thluachuah nu phurtu si ding ah dawhawh Bawipa nih an chiahmi si hi. Na va nungna nga ah na fanu na fapa nungna ngakṭah chiah ding ah maw hika hi Bawipa nih an phakter? Salhah! Na fanu na fapa zohkhenhtu, na fanu na fapa caah thluachuah phurtu nu si ding dah ah dawhawh hika an phaktermi na si cu. Kan pa le zong ta Ahab bantukin nangmah zong teh Solomon bantuk man a si ve lai. Nupi thongkhat cu ma ngeih na duh ve. Ka bia fak deuh tuah seh. Nupi pakhat hi a za ko dawh ko lai mi caah cun kha kan palan ha ruat tu. Na nupi caah thluachuah phurtu pa va, na fanu na fapa caah thluachuah phurtu pa si awk ah dah hawh Bawipa nih zuet an thlahmi na si hi. Ma cu cu maw nan i thawh le minung tampi nih nungak dang hna a thli tein Facebook a khongh hna nan tuah le nan tupi nu zong thei loin nanmah bu cu nan ser la lo, midang bu kha online a zohmi pawl kha ka timi si. Zoh hmanh u, kannih cu Mirang kan sa lo i US ram te hna i bank khong zong i theih piak lo, Facebook khong zong i theih piak lo. Cu bantuk chungkhur khar cu a nai deng mang cang ti kha dawh kan si cu. A nai tuk cang, a nai tuk cang hi. A ngai ngai cu no Mirang cu Mirang an si. Anmah personal kha a biapi tuk an i chia i bank khong zong an i theih piak lo. Facebook khong zong an i theih piak lo. An i theih piak lo le dahawh nungak an nei, tlangval an nei zong an theih lo le rau lo te an i ṭhen peng khi zakhat ah 53 Denmark ah ai ṭhen men si nu le va. Anmah Mirang mu cucu pei si cu. Cucu maw kan i cawn lai? Cawng hlah ee. Cucaah cun nu le va zong bank khong number zong i theih piak ding. Facebook account zong i theih piak ding. A thli in zeihmanh tuah lo ding kha a biapi tuk. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cu Ahab siangpahrang a ṭuan lio chan ah cun atu nai i Bible ca ka van relmi kha kan van kal lai i Elijah Ahab sinah khan a va kal i siangpahrang Elijah a ti. Keimah bia dah ti lo cun hi hnu kum thum chung Israel ram ah ruah a sur ti lai lo i mangṭam a tlung cang lai a ti. Israel ram ah ruah sur ti lo i kum thum reng lo, kum thum le cheu ruah sur ti lo. Ruah sur lo caah zeidah a cang ti si cun vawlei vialte an car dih. An cinthlak vialte a car dih cang. An ram ah ti a um ti lo. Cucaah Israel ah mangṭam a tlung. Israel mi hna nih din awk ti an ngei ti lo. Israel mi hna nih ei awk rawl an ngei ti lo. Israel mi hna nih ei awk tisik an hna zong an ngei ti lo. Israel ram ah khuaruahhar in mipi hna an van a sang cang i mipi sinah khuaruahhar in ṭihnak, phannak, ngaihchiatnak, mangṭam a tlung cang. Zei ruangah ti si cun siangpahrang Ahab nih Pathian nawl a ngai lo i ramdang fanu hna a ṭhit i Pathian biakṭheng kha ser ti loin Jezebel ramdang biakṭheng kha Ahab nih a remh ciammam i Pathian a lung a tlin lo caah Israel ram ah ruah a sur lo i mangṭam nganpi a tlung. Cu tikah Ahab nih Elijah sinah a timi cu, Hai Elijah, nangmah ruangah Israel ram ah mangṭam a tlung i nangmah ruangah Israel mipi vialte nih harnak an tong a ti. Asinain Elijah nih a van timi cu Baibal ca a rel tein ka van rel ta hmanh lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 17 in Ahab nih Elijah cu a hmuh tikah nangmah na si maw Israel hnahnawhnak petu pa tiah a ti. Cun Elijah nih a leh i keimah nih Israel mi cu harnak ka pe hna lo nangmah le na pa hrin nih pei nan pek hna tiah zeicahtiah nannih nih Bawipa nawlbia kha nan hlawt hna i Baal kha nan zulh hna. Siangpahrang pa, keimah nih Israel mi hi harnak ka pe hna lo pei tiah. Asinain nangmah le na pa chungkhurkhar nih Pathian nan hlawt riangmang i Baal Pathian lei ah nan thinlung nan i mer caah Bawipa ai lawm ti lo i Israel mi hna nih harnak kan ton ruang kan tonnak hi hi ruangah hin a si a ti. Nu le pa hna, na chungkhur khar ah kan fanu le kan fapa hna nih harnak an tonmi, mangṭam an tonmi, chungkhur khar ah thluachuah kan don khawh lomi hi aho ruangah dah si? Na pastor ruangah ma si? Evangelist pa ruangah ma si? Aho ruangah dah? A ngai ngai ti ahcun atu ah Kanmah Lai miphun chungin fanu fapa a rawkmi tampi an um i hihi ṭha tein dothlatnak keimah le ka khap tawk tein ka tuah tikah hin aho cung aho aho ruangah dah si ti si cun nu le pa ruangah si. Hika Dalat ah hin zoh u law an fanu le an fapa chim khawh ti lomi zu he sa he a ummi pawl khi zoh hmanh ah ha u. A nu le a pa zoh hmanh. An nu le an pa kha thla zong a cam lomi, rawl zong a ul lomi, zu he sa he a ummi dahawh fanu fapa a rawkmi kha an si cu. Pathian sinah nun kekkuai in thla a cam i rawl a ul i nun a pemi fanu fapa cu aw tlawmpal te an rawk ko rua la van ti hmanh ah an rawk thai lo. Bawipa nih a tunmer ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ahab, nangmah ruangah Israel nih harnak an tonnak si tiah Elijah nih ti. Kha cuti si ahcun aho cu dah a palh, aho cu dah a hmaan kan zoh tuah hna lai. Kha siangpahrang Ahab, na profet pawl cu van chuahpi tuah hna law Pathian sinah thlacam tuah usih tiah a ti i profet 450 Ahab nih a van chuahpi hna. Cun a nupi nu i a profet pawl 400 nal profet an va chuah a van chuahpi hna. Kha tikah Elijah nih a timi cu kha Pathian sinah raithawinak kan tuah lai i Pathian sinah thla kan cam lai. Nannih hi mi tam deuh nan si caah cawtum pakhat hi i lak u law can u law Pathian sinah thla cam u law raithawinak tuah u. Cu khawh cun kei hi pakhat lawng ka si caah a neh hnu ah nan tuah khawh in ka tuah ve te lai tiah a ti. Ahab a profet pawl nih cun caw cu an thah i an can an can an can i Pathian sinah raithawinak an tuah i thla an cam. Chun nitlak te Pathian sinah thla an cam i aho Pathian zong nih kaa khat hmanh a let hna lo. Cu tikah hachat an i tu, an i sawh, anmah le an phungning bantukin pakhat hmanh a let hna lo. Elijah nih a van timi hna cu a bia a rel tein ka van rel hna lai. Siangpahrang kuatkhatnak a ngan 18 a hme 26 in Cun chun ah 27 in cun chun ah khin Elijah nih cun a nihsawh hna i fakpi in au ngat u, Pathian pei a si cu. Khuadang a ruah lio hoi hna a si maw? Kaa khat khat ah a kal ta rih maw? A si a kal ta rih i maw a si maw? Asiloah khual a tlawng i dek a si ko lai, aa hngilh i ṭhangh a har zong a si ko lai dakaw, tiah a ti. Annih nih fakpi in an au i an phung bantukin fei le nam le in anmah le anmah cu an thi pawt thluahmah in an i chu an i chun i an i at. Cun ni cu ai mer i Thlet-thawinak caan tiang an au cuahmah ko, sihmanhsehlaw zei aw hmanh a um lo. Zeitindah hachat an au, an khuang, an i at, an i sawh, zei aw hmanh an thei lo. Cu tikah Elijah nih a ti hna cu, "Ah, profet hna, ziah ah au rih tuah u, thang deuh khan au tuah u, nan Pathian hi khual a tlawng hna maw a si hnga, ai hngilh maw si hnga, khua a ruat maw a si hnga, ka khat khat hna ah a kal ta a sang hnga maw, au rih tuah u, au rih tuah u," a ti hna. Asinain thidek i an au zongah zei aw hmanh an thei lo. Cu tikah Elijah nih a thawh hna i, "Kha nan lung a dong cang maw? Nan au ti lai maw? Cuti zeihmanh nan tuah ti lo si ahcun keimah caan si ve cang seh," a ti i atu i Baibal ka van relmi te kha si. Ka van nolh ṭhan rih lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 30. Cun Elijah nih mi vialte cu a thawh hna i, "Rak ka nei tuah u," a ti hna i mi vialte nih cun an nei. Cun anih nih a rawk cangmi Bawipa biakṭheng kha a remh ṭhan. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu atu zan ah chimh kan duhmi hna si. A rawk cangmi biakṭheng cu zeidah a si? Siangpahrang Ahab chan ah Pathian biakṭheng cu a remh ti lo i Baal biakṭheng u tu kha ha a sak i a rem ciammam i a ṭamh ciammam i a nungmi Pathian sinah rai an rak thawinak biakṭheng kha a remh ti lo. A buar cang i mancarang a kai cang i ahohmanh nih biakṭheng ah Pathian sinah rai an thawi ti lo. Asinain profet Elijah a va kal tikah khan ti cu a rawk cangmi, buar a kai cangmi, mancarang a kai cangmi, siangpahrang Ahab nih hnu a chit cangmi Bawipa biakṭheng cu Elijah nih a remh ṭhan ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, Khrihfabu hna, nu le pa hna, atu zan ah cute cu chimh kan duhmi hna si. Kum 2019 lio ah kan rak ra i khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan. Kha kha kum 2019 in atu karlak ah hin nihin ah kan nu le pawl ka van hal hna i kha zarkhat ah voi zeizat dah chungkhur khar thlacamnak nan tuah ka ti hna i ṭhenkhat pawl nih cun voikhat a temi kan um, ṭhenkhat pawl nih cun voikhat hmanh kan tuah lo a temi kan um. Zeitluk in dah ngaihchia kan si. Ziah ah zarkhat ah nazi 168 a um i nazi 68 ah minute 5 te cu maw Pathian sinah thla kan cam khawh ti lo, rai kan thawi khawh ti lo. Zeitluk in dah kan chungkhur khar hi ngaihchiat a si. Kha Khrihfabu teh zarkhat ah voi zetzet dah biakinn ah thla nan cam? Zarhpini lawng hi maw si? Zeitluk in dah kan Khrihfabu hi ngaihchia si, kan chungkhur khar hi ngaihchia si. Cucaah cun atu zan thok in kan kaltak cangmi, a buar cangmi, nan ihnak khaan te ah, nan mileng khaan ah, nan coka ah biakṭheng nan rak hun tawnmi atu zan cu kha biakṭheng kha kan remh ṭhan cang hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Biakṭheng kan remh ṭhan cang hna lai. Profet Elijah nih biakṭheng cu a van remh ciammam i kha cawsa kha caw kha a thai a can a can a can i kha biakṭheng kha a velchum in kahcham a cawhter hna i ti kha a toi i cu cawsa cu biakṭheng ah khan a chia i zeidah a tuah ti cu cun Bawipa Pathian sinah thla cam. Cu thla camnak te cu ka van rel hman lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 36 in cun thlethawinak caan ah khin profet Elijah cu a pawng ah a ra i ti Maw Bawipa Abraham Isak le Israel i Pathian nangmah cu Israel mi chungah hin Pathian na si i keimah cu na sal ka si hi. Hi thil vialte hi nangmah bia in ka tuah ti kha nihin ah hin langhter ko. Maw Bawipa, nangmah cu Pathian na si i nangmah nih annih cu an lung na kirter ṭhan hna ti kha mi hna nih hin an hngalh nakhnga ka let tuah, maw Bawipa, ka let tuah, tiah a ti. Cun Bawipa mei cu a rung tla ciammam i khanghthawinak le a thing le lung le leidip kha a kangh dih hiarhiar hna i kahcham chung i a ummi ti kha a liah dih. Cun mah cucu a ti, mi vialte nih khan an hmuh tikah an bok i Bawipa hi pei Pathian a rak si hi, Bawipa hi pei Pathian cu a rak si hi tiah an ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A mak kho taktak. Bawipa Israel Pathian, Abraham, Isak Pathian, Bawipa ka aunak aw hi ngai law, nihin ah hin zei bantuk na si kha langhter ko. Elijah nih thla a van cam ciammam i Nal profet hna nih chun na tlak te an au an khuang i hachat an i atmi zeihmanh aw an theih lomi cu profet Elijah tu cu a si lo. A rawk cangmi biakṭheng kha Bawipa biakṭheng kha a van remh i khanghthawinak sa kha a van chiah i Bawipa Pathian sinah raithawinak thlacamnak a van tuah tikah cun Bawipa Pathian nih a van leh i kha a velchum i kahcham i a chiahmi ti vialte kha a liah dih i cu rai a thawinak sa cu mei nih Bawipa Pathian mei nih a kangh ciammam i a ti. Israel mi vialte nih an hmuh tikah e atu hi pei Pathian taktak a nungmi Israel Pathian Elijah nih a auhmi amah hi pei a si hi tiah Bawipa an biak i Bawipa lei ah an kir ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Elijah nih zeidah a tuah ti si cun a va kal i a salpa he a khup ai a lu kha a khup ah khin a chiah i Pathian sinah thla a cam. Thla a cam i a salpa kha rilikam lei khin va zoh tuah, zeita khuadawm a um maw ti a va kal. Aw a um lo ti. Cuticun voi sarih a tuah i a voi sarihnak ah rilikam tiah khuadawm a pelte khi ka hmuh ee tiah a ti. Kha tikah a salpa cu a ti, Ahab kha rianrang in va tlu seh, va tlung seh, ruah nih a nam sual lai a ti i cu tlawmpal ah cun Israel ram ah ruah cu bahung hung in a sur ciammam i cu a rocar cangmi mangṭam a tlungmi Israel ah cun Lei cu a hninghno ṭhan i theipar hna cu an van chuah ṭhan i Israel ram ah mangṭam a dai ee ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Zem a ngan panga a hme 17 in 18 ah kan hmuhmi cu Kha Zem a ngan panga a hme 17 in 18 tiang ka van rel lai. Elijah kha kanmah bantuk minung a si ve ko. Ruah sur hlah seh tiah biatak tein thla a cam i kum thum le a cheu ruah sur loin a um. Cun thla a cam ṭhan i ruah a sur i vawlei nih tirawl a vuiter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Elijah kha a ti kanmah bantuk misasawh te minung a si ve ko ee ti chim duhmi cu van in a rak tlami zong a si lo vancungmi zong a si lo kanmah bantuk minung sasawh te a si ve ko nain biatak tein thla a cam i kum thum le a cheu ruah sur loin a um ee ti. Cun Pathian sinah thla a cam ṭhan i Israel ram ah ruah a sur ciammam i a rocarmi lei vialte kha an hninghno ṭhan i Israel ram ah Tisik an hnan le ti le rawl nih theipar an chuah ṭhan ee ti. Hallelujah! Cucu atu zan ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Kan nu le kan pa hna, kan fanu, kan fapa hna. Na chungkhur khar ah a rocar tuk ko cang lo maw? Mangṭam a tlung ko lo maw? Zei mangṭam? Dawtnak mangṭam. Hnangamnak mangṭam, daihnak mangṭam, cathiamnak mangṭam, Khrihfabu ah thlarau mangṭam, fanu fapa pumhuam ti lonak mangṭam, nu le pa zong Pathian nakin tangka duh deuhnak mangṭam, pakhat le pakhat i dawt lonak, i rem lonak, i hnahchuahnak mangṭam atu hi Khrihfabu ah kan chungkhur khar ah a tlung cuahmah ko lo maw? Kha nu le va teh kan i daw ti maw? Atu hi ihkhun kan i hmanh ah chun ṭhutnak ṭhut ani kan ṭhut cu chim loin ihkhun hmanh ah Dawtnak bia le chungkhur khar saduhthah bia zong chim loin nu zong nih telephone, pa zong nih telephone a si ko lo maw? Kanmah dawng lawng kan sa maw? Sa hlah! Kan sa dih ko cu ta. Pastor zong kan si, evangelist zong kan si, lit lo zong kan si. Ni inn chungah nu le va, fanu fapa ṭha tein ṭhu in cihiahmah in Pathian dawtnak kong a ceih i dawtnak bia ai ruah i sadu a that i khua a khang ṭimi chungkhur khar pazeizat dah kan si? Kan chungkhur khar cio khi CC camera khi i thian hau sala aho ta ai zo ngam mi nan um hnga maw? Ka hin van i pia luai mai sala nan ngam hnga maw? Ngam hlah eh. Cucu pei kan si cu. Hika lei ah kan va, hika lei ah kan nupi, kan fale, sianginn kan kai rian kan ṭuan kan lawi bakin Bible ma kan benh. Zeidah kan benh? Telephone cio, computer cio, vawlei cung khual kan tlawng dih. Khual tlawn hau loin kan nupi le kan val le kan fai hmai ah ha a phunphun in bia i ruah ko ding. Ihkhun pakhat hmanh ah dawhawh kan pum cu a it ko nain kan thinlung vawleicung pumpi khual a tlawn cu. Nungak a leng na, tlangval a leng na, bawlung a chuih na, concert a kai na, a si ko lo maw? Phe hlah sa hmata. Cu mangṭam cu dahawh kan tlun dih cang hi hi. Chungkhur khar ah dawtnak mangṭam a tlung cang hi. A bik in zuet le bang ahcun kum thong hnih le kum 15 le bang cu a paw an ti cu. A paw timi cu thil a paw ti khan nan thei ko lo ma? Parbal hni a paw ti bantuk khin dahawh nu le va ṭhannak a paw an ti cu. Kum thong hnih le kum 15 bakin zuet ah hin nu le va ṭhannak a paw an ti cu. Kha atu hi vaibar lo tein i umter sual hlah. Thaizing kip tu ah na cungah a tlung la lo tiah ho nih dah kan chim khawh? Pathian nai bochan lo i aw. Pathian nakin zeidang ah na thinlung na ruahnak a kal ahcun aho hmanh nih na kong kan chim kho lo. Keimah ka kong zong kai chim kho lo. Evangelist pastor thawngṭha ka chim cuahmah ko nain Pathian kai bochan lo i thla ka cam lo i rawl ka ulh lo ahcun keimah kong hmanh hi amah kai khang kho lo. Asinain rawl kan ul i thla kan cam ahcun Bawipa nih tukforhnak chungin a kan teipiak lai i luatnak a kan pek ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Khrihfabu chungkhur khar ah a ro a car tuk cangmi, mangṭam a tlung tuk cangmi Elijah bantukin Pathian sinah biatak tein thla kan cam ṭhan si ahcun kan chungkhur khar a dam ṭhan lai i kan Khrihfabu a dam ṭhan lai i kan Khrihfabu kan chungkhur khar ah khuaruahhar in kan fanu le kan fapa hna nih Pathian dawtnak an theih lai i chungkhur khar vanram kan dirh ṭhan ko lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah tuzan thaizing thawk in a buar cangmi a rawk cangmi chungkhar biakṭheng kan dihlak in kan remh ṭhan cang hna lai. Atu pum a dih in kan lawi cio lai i nihin ah kan mino pawl i phah bil ding homework kan pek cang hna. Kan nu le kan pa zeidah kan pek ve hna lai ti cun na lawi bak in telephone va benh colh rih hlah. Na lawi in kheng zong va ṭawl colh hlah. Ṭawl lo i na van hon tak zongah inn nan phak bak in biakṭheng nan chungkhur khar ah biakṭheng kha nan remh ṭhan lai i nan nupa farual tein nazi pakhat ka talo minute pathum te zong a za ko. Pathian sin ah ngaihthiam nan hal lai i thla tuzan ah nan va cam tuah lai. Bawipa, kei le ke innchungkhur kha hi tluk in na kan dawt i zuat ram ah na kan phakter. Bawipa, a phun phun ruang ah chungkhar biakṭheng kan rem kho ti lo i kan tuah kho ti lo. Atu zan in chungkhar biakṭheng nangmah nih kan remter ṭhan ko tiah nan lawi bakin nan nupa farual tein chungkhur khar kip in Pathian sinah minute panga te asilole minute pathum te zong a za ko. Cucu thla va cam tuah u. Cu nih cun atu zan i atu tan zarh i ka ratmi hi atu zan i thawngṭha ka chimmi hi Bawipa nih na chungkhur khar ah thluachuah pek lai i ai lem lai i na chungkhur khar ah chungkhar biakṭheng na chiah thai ko cang lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A rawk cangmi biakṭheng kan dihlak in remh ṭhan hna usih. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha cuti si ahcun pariat le cheu si i pakua tiang thaizing kha rian a ṭuanmi zong nan um lai i pakua tiang Pathian sinah thlacamnak kan van ngei hna lai i hika ah pulpit hmai ah thinlung a ummi rak chuak u law cun a phunphun ruangah a chuak kho lomi zong nan umnak te khan rak dir u law Pathian sinah thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Cu kan thlacam dingmi cu kan miphun le kan ram ca zongah a si rih lai lo. Khrihfabu ca zongah a si rih lai lo. Nangmah ca bak ah, keimah ca bak ah, keimah le ka chungkhur khar ca te lawng lawng ah atu zan cu pum apnak kan tuah tuah hna lai. Bawipa nih caan a kan pek ahcun Khrihfabu le miphun ca cu thaizing lei ah kan cam ṭhan te hna lai. Atu zan te cu a rawk cangmi biakṭheng kan hung ṭhan hna lai i nangmah ca lawng bak ah, na fanu na fapa ca lawng bak ah, kanmah le kan chungkhur khar ca lawng bak ah Pathian sinah thla kan cam tuah hna lai. Music tumtu vialte hlasatu kha rak chuak u law cun hmai ah Khupbil in thlacam duhmi paoh rak rau law a hmai ah kan khup kan i bil hna lai i Pathian sinah pum apnak pumpeknak kan tuah hna lai i Pathian sinah thla kan cam hna lai. Vei kha nan thiam maw? Sunpar lian ngan bik le timi kha. Oh. Cawkhawh cun ka sining te timi kha nan thiam hnga makhak pahnih kan sa te lai mu. Kha thlacam na duhmi paoh a hmai ah rak chuak law nan duh ahcun nan khup te bil ko khup bil a har deuh ahcun a ṭhu te zong in ṭhu ko nan khup bil hna sau sual ah. Pakhatnak ah sunpar lian ngan bik le kan ti lai i a pahnihnak ah ka sining te ti kha kan sa te hna lai mu. Kan dihlak in Bawipa Pathian hmaiah kan kut kan thlir tuah hna lai. Sunpar lian ngan bik le Bawipa biaktlak Pathian kut thlir in khupbil in kan in thangṭhat lai. Nanmah zong nan tuah cun nan khup i bil ve te ko mu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Sunpar lian ngan bik le sunpar lian ngan bik le biaktlak Pathian khukbil in ka in thangṭhat lai. A thiang bik na min thiang cu sunpar lian ngan bik le biaktlak Pathian khukbil in ka in thangṭhat lai. A thiang bik na min thiang cu a lianngan bik. Khuaruahhar hmelchunh tuahtu Bawipa nangmah na um lo. Bawipa nangmah, Bawipa nangmah na um lo. A lianngan bik. Khuaruahhar hmelchunh tuahtu Bawipa nangmah na um lo. Bawipa nangmah na um lo. A sining te. A sining te. Hla kan sak kar ah khan Pathian sinah na nunnak na zeizong vialte kha rak pe dih ko. Na sining tein Pathian sinah rak i pe ko. Ka sining tein sining tein nang kan biak tling lo le chanbau buin ka sualnak ngei chih buin na ke. Isaiah Isaiah 65 ah Bawipa nih aa thawh i ka mi hna thlacamnak kha leh awkah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw thla an cam lo. Ka hmu hna seh tiah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw a kawl tim in an ka tim lo. An thlacamnak kha leh i hika ah ka um ko, kan bawmh hna lai tiin ti awkah timhcia tein ka um ko. Sihmanhsehlaw ka miphun nih ka sinah thla an cam lo. Anmah duhnak lei paoh ah a kal i ṭhatlonak a tuah pengtu hna hi ka za ka chanh zungzal ko hna. Kan Bawipa Pathian nih Isaiah 65 a timi cu an thlacamnak kha leh i zeitik ah dah ka sinah thla an cam la tiah timhcia tein ka um ko. Asinain ka miphun hna nih ka sinah thla an cam lo a ti. Anmah duhnak lei paoh ah a kal pengmi hna hi ka za ka chanh zungzal ko hna nain ka sinah thla an cam lo a ti. Cucaah cun atu zan ah u le nau hna, nangmah thlacamnak leh awkah keimah thlacamnak leh awkah kan Pathian hi timhcia tein a um ko. Sihmanhsehlaw thla kan cam lo tikah Pathian nih leh awk a um ti lo. Zeitluk zuding sa ei kan si zongah miṭhalo kan si zongah Bawipa lei ah kir in amah nih zeitik caan paoh ah kan thlacamnak le i amah lei kan kirnak khi cohlan dingin kan Pathian timhcia tein a um peng. Asinain amah lei ah kan kir lo caah amah sin i thla kan cam lo caah Bawipa nih leh awk a um lo. Cucaah cun atu zan cu kan dihlak in Bawipa sinah kan kir ṭhan hna lai i kan dihlak in Bawipa sinah thla kan cam ṭhan hna lai. Ka van nolh ṭhan lai. Isaiah 65 ah ka mi hna nih zeitik ah dah thla an cam lai i hika hin ka um ko kan leh hna lai tiah leh awkah timhcia tein ka um ko nain ka mi ka fa hna nih ka sinah thla an cam lo. Zeitik ah dah ka hmai an ka kawl lai i hika hin ka um ko tiah ti awkah timhcia tein ka um ko. Asinain CEC Khrihfabu hna nih ka sinah thla an cam lo tinak ka si. Cucaah cun na thlacamnak le awkah timhcia tein a um pengmi kan Pathian sinah tuzan cu mitthli he ṭah ai hramnak he Bawipa na sinah ka rak ra. Ka sining tein zu ka din buin sa ka ei buin sualnak a phunphun ka tuah buin Bawipa na sin i ka pial cang hnu in chungkhar biakṭheng zong ka tuah ti lo hnu in Bawipa na sinah ka rak ra tiah Pathian sinah kan kir hna lai i Pathian sinah thla kan cam hna lai. Kan kut kan thlir lai i Hallelujah kan au hna lai i na duh le voi khat au ko, na duh le voi nga, na duh le voi hra zong nangmah na di a riam tiangin au law Pathian sinah na nunnak vialte kha atu zan ah rak pe ṭhan tuah. Kut a thlir khomi kan kut kan thlir hna lai. Hallelujah kanmah le kan diriam ning cio in kan au lai i cukhaw in Pathian sinah kan kir lai i Pathian sinah kan nun vialte kan ap hna lai. Na ṭah a chuah cun ṭap thluahmah ko i sum hlah. Au a chuah cun au thluahmah ko. Cucu na luatnak ding le na damnak ding a si lai. Kan dihlak in au hna usih. Hallelujah. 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 Hallelujah Bawipa kan lawm tuk. Kan mi ka fa hna nih zeitik ah dah ka sinah thla an cam lai i kan leh hna lai tiah timhcia tein a ummi ka Pathian atu na sinah kan rak ra ṭhan i Hallelujah Bawipa lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. dihlak in Bawipa hmai ah kan kut kan thlir ṭhan tuah hna lai. Oh, hallelujah. Bawipa nang cu na ṭha tuk ee. Nang cu na sunglawi tuk ee. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Voikhat in kan sa ṭhan hna lai. Hallelujah. Amen. Atu zan ah taksa a dam lomi pazeizat dah nan um? Kha na dam lonak zawn te kha tong awk a ṭhat ahcun i tawng law. Cun thinlung a dam lomi na ṭang te kha i tawng law. Na zawtnak na fahnak tong khawh simi kha i tawng law. Tong khawh a si lomi paoh kha nan kut thlir u law Pathian sinah thlarau taksa thinlung damnak nan hmuh khawh nakhnga thla kan campiak ṭhan tuah hna lai. Hallelujah Bawipa, atu zan ah na fanu na fapa hna chungin thinlung a dam lomi tuntuk khuasaknak ruangah siseh, fanu fapa ruangah siseh, sianginn kainak ruangah siseh, nupi le le va le ruangah a phunphun ruangah thinlung a dam lomi, aw thinlung a zaw tukmi vialte hna an caah thla ka cam ṭhan. Mathai 11:28 ah, aw sifak rethei vialte hna ka sinah ra u law dindaihnak kan pek hna lai na ti bantukin Bawipa atu na sinah kan dihlak in kan rak ra cang. Na sinin a rami hnangamnak le lunglawmhnak atu zan ah na fanu na fapa hi kan coter ṭhan law kan hmuhter ṭhan ko. Bawipa atu zan ah thinlung a dam lomi vialte nih thinlung damnak hmu ṭhan ko hna seh. Bawipa atu zan ah taksa a dam lomi hna ṭhenkhat pawl cu a paw fakmi, a lu fakmi, a tharhi fakmi, aw vawleicung taksa fahnak a phunphun zawtnak he a rak rami an um ko lai. Bawipa nang cu kan thlarau damnak na si i kan taksa damnak zong na si bantukin atu zan ah taksa dam lomi vialte anmah le an zawtnak an fahnak cio Nazareth Jesuh Khrih na min in damnak hmu ko hna seh. Jesuh na min in damnak hmu hna seh. Jesuh na thisen in ka ṭawl hna i Jesuh na thisen in ka thuam dih cang hna. Bawipa atu zan ah thlarau a dam lomi zu le sa in khaini in kuak in aw nunnak a hmangmi vialte hna an ca thla ka cam. Bawipa, nangmah nih atu zan ah an thlarau damter ṭhan law, atu zan nih a rami na fanu le na fapa hna nih zeidang vialte nakin atu zan thawk in an i thim bikmi cu, an i thimmi cu nangmah si cang selaw, an duh bikmi nangmah si cang selaw, caan an pekmi nangmah si ko cang seh. Bawipa, na fanu le na fapa nunnak ah a thar in rian van ṭuan ṭhan ko. Online in a rak zohmi vialte Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa, nangmah nih an umnak ram cio ah thlarau taksa thinlung damnak pe hna law thluachuahnak pe ko hna. Bawipa, atu zan ah a rawk cangmi, a buar cangmi chungkhur kha biakṭheng cu kan vawloi hnu in chungkhur kar cio nih kan remh ṭhan i na sinah rai kan thawi i na sinah thla kan cam khawh nakhnga dingah tuzan nih kan i ruahmi thawngṭha vialte nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan dihlak kan dir lai i hla pakhat in kan sa hna lai i zakap thluachuah peknak in kan caan kan dihter te hna lai. Maw ka nunnak bawi timi kha kan thiam ko lo maw? Maw ka nunnak bawi timi kha. Bawipa hmai ah kan kut thlir ṭhan tuah hna usih. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha hrilh hlah. Bawipa nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha hrilh hlah. Ka sualnak. Bawipa kan i lawm tuk nangmah ka hramara in na thawngṭha. Bawipa i ruahṭi le na thawngṭha ngaihṭi cu zeitluk in dah nuam. A nuam tuk hringhran Bawipa ngaih kan cim lo. Sihmanhsehlaw tuzan cu Bawipa kan ṭin rih lai. Nihin rin tuzan kan cawnmi vialte kan nunnak ah Bawipa hmunhma na khuarter i maw kan Pathian chungkhar cio pumpak cio kan nun ah man na ngeihter a hlei tein tu an caan ah kan theihmi thawngṭha chungkhar biakṭheng pumpak biakṭheng Bawipa kan ser khawh cio nak ding caah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian dawtnak Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikomhnak lamhruainak umpinak le fimchimhnak cu tuzan caan i rak pummi fanu fapa nan dihlak cung siseh online rak kan zohmi zumtu fanu fapa nan dihlak cung atu le zungzal dong lo hmun camcin ko seh.